Oke sahabatku, dalam kesempatan kali ini kita akan hunting lagi hama babi ya. Kita akan berburu lagi spot kita masuk hari ini di kebun sawit ya. Semoga hari ini kita akan mendapatkan poin ya. Oke sahabatku, coba kita cari dulu targetnya. Semoga hari ini kita akan meraihkan poin. Kita berburu mengendalikan hama, membantu para petani ya. Karena hama babi di sini terlalu banyak. Jadi warga sangat meresahkan dengan hama. Kita pun hobi ya, hobi berburu. Oke sahabatku, terima kasih atas semua dukungannya. Oke, mantap. Ini bekasannya ya. Coba kita cari dulu targetnya. Ini kubangannya ya, masih baru. Jadi coba kita ngerahun dulu mencari targetnya ya. Mantap ya, kita mendapatkan satu ekor poin lagi. Tadi di situ kita shot ada itu babi ya, induknya kita shot ya. Tadi babi beranak, tapi anaknya udah lumayan besar ya. Jadi kita shot langsung induknya ya, dia sempat lari lagi ke arah situ. Tadi kita shot itu di bagian keteknya ya. Coba kita cari dulu poinnya. Cuma dia nggak terlalu jauh larinya, aku rasa di arah situ ya. Ada suara hutan di situ. Coba kita lihat poinnya. Oke. Oke ya sobat. Tadi dia main di sini ya. Lagi makan biji sawit. Dia keluar ke arah sini. Di sini kita shot tadi ya. Di sini kita shot. Ini jejak larinya ya. Jejak lari ya. Oh, lewat sini dia lari ya. Nah, ini jejak larinya. Sini.
ikannya agak lebat ya. Udah nampak darahnya nih bos. Ini darahnya. Udah nampak darahnya. Oke sahabatku, mantap ya. Hari ini kita mendapatkan poin lagi ya. Ini induknya kita dapat hari ini ya. Ini masih siang hari ini. Baru jam 12.30 ya. Ini babi betina. Oke sahabatku, terima kasih atas semua dukungannya. Jadi kita berburu mengendalikan hama yang selalu meresahkan petani ya. Oke sahabatku, jangan lupa dukungannya. Oke, mantap.